Voilà. L'artiste Abdallah Mouhia. Ici repose Mouhia, dit Mohamed Yahya, né le 1-11-1950, décédé le 7-12-2004. Akken teẓram, ikreh akk les hommages, les honneurs, et cetera. Surtout ma thedreḍ-as-d ɣef la République démocratique algérienne et populaire, d ma tseddaḍ la révolution di ḥaǧa nniḍen. Et comme par hasard, aytmaten, usan-d ɣur-s, akka tettwalim, République algérienne démocratique et populaire, akken akk ikreh akk akken, ministre de la culture, wilaya Tizi Ouzou, direction de la culture. A Muḥya, xesren fell-ak une ardoise, akka tettwalim, d l'ardoise sur laquelle ils ont imprimé un truc de, akka tettwalim, avec quatre vis cruciformes. C'est-à-dire, ur zmiren, par exemple, ad kumandin yiwet une stèle neɣ une plaque akkagi s le marbre. L'ardoise, aytmaten. Voilà. Yufeg-iyi uqermud, tura tufeg-iyi l'ardoise. Voilà. Ma d-yas ɣur-k Ɛezrayen, kečč ad tagadeḍ. Si des fois yusa-d ɣur-k Ɛezrayen, ad k-iḥaseb d lfaɛl-ik, i leɛnaya n ddnub-ik, ḥader ad s-tiniḍ amek temmuteḍ. Ad k-d-yini ansi d-tekkiḍ, fiḥel ad as-tiniḍ si Lezzayer n lbext-iw, mačči akken i tt-in-teǧǧiḍ, wali iẓerman-iw, ikker deg-sen ukkiw. Asmi meẓẓiyeɣ xedmeɣ, ɛettbeɣ, swan tidi, wala ayen ččan medden. Asmi i meqqreɣ cabeɣ, teɣli tezmert-iw, seddan-iyi d ufriḍen. Acḥal i umi-nniɣ fket-iyi ulamma d tiqit n waman i wudem n Ṛebbi. Nnan-iyi-d ṣelli ɣef nnbi, ɣennan-iyi-d qas aman.